Ne'ebé sound system ne'ebé mak halo ita-nia karau ne'e sei animadu tebetebes. Tanba wainhira sound system araska entaun buat hotu-hotu sei falla. Maibé agradese ba Maromak, buat hotu-hotu ne'ebé mak akontese ohin kalan, tanba de'it Maromak nia grasa, halo buat hotu-hotu bele la'o di'ak, ne'ebé Señór Ângelo mós ohin ne'ebá taridu uitoan tanba udan boot, maibé apá, apá boot. Agora buat hotu di'ak, agradese ya, ba sira maka'as dala ida tan ba CEO lai, Señór Ângelo. Ya, ne'ebé ema ida ne'ebé mak haraik an tebetebes, no mós família barak Maliana, espera katak dala ida tan Kaibab nia prezensa bele halo mudansa boot ba komunidade Maliana oan sira hotu iha postu neen ne'e. Ya, maun prontu seidauk? Vokalis ne'ebé? Vokalis bele ko'alia ho ha'u ka, orsida hakarak halo surpreza de'it. Ano, bele mai tanta. Oh, Decin. Ha'u hakarak, oh. Nia kuandu iha nakukun laran gosta besik ha'u, rabat ha'u, maibé kuandu naroman hanesan nia ta'uk nia ferik-oan. Ya, ne'ebé Maliana, dala ida tan labele haluha. Dia 16, dia hira? Dala ida tan. Bá iha Kaibab sei rezolve imi hotu nia problema. Hanesan ohin, sei Maliana. Obrigadu. Oke, Mister Domi ba ita hotu. Bele foti nia flash. Hotu-hotu, flash. Ita halo fitu ki'ikoan-ki'ikoan iha kampu ida-ne'e. Mister Domi ba ita hotu. Oke, ita kata hotu. Hotu, hotu. Ó prepara ona ka lae, atu hakat ba oin koñese domin. Ó komprende ona ka lae, sá mak signifika. Agora toma aí, menina. Cuidado, cuidado ba ó. Não foi primeira vez que eu sei dormir. Então sei mudar. Sai daí. Iha parte ida-ne'e ha'u hakarak rona ita hotu kanta. Bele ka lae, bele ka lae? Ita hotu. Ida, rua, tolu. Kanis, rona nia husu, ne'e domin, rona nia bulan, rona nia mate, ne'e domin. Tanda ida, tanda ida, tanda. Selu haree. Ó haree nia hamnasa, ó haree nia kontente, ne'e domin, nia fuan domin, nia fuan domin, nia mistura. Nia fuan domin, nia fuan domin.